Idiot, Aidan Moore is anam dom. Tá méid Robert san Oifig an Ombudsman in Leibhéal clia. Drasla méid an Teastas a Ghaeilge Ghairmiúil le Gaelchultúr. Há an cuasaí sin harb ciúin lom. Bhí an cuasaí ansúil agus í caidan na múntóireachta go hála. Tásúla gom go nGaeilge sa bheo scrúding. Tá fun foghlama orm an nGaeilge. Má na bhfuil do teanga agat níl rud bit agat. Tá sosta Ghaeilge agén san Oifig. Tám níos múnaí inis ag leabhar Ghaeilge ann. Déanfach mo bhac an áir teistí mlíana. Tá mé cearr leis ullmhú don bhfuilteoir Ghaeilge freisin. Slán.